Tipembedza dzina lanu, tiyamika kukoma mtima kwanu. Tipembedza dzina lanu, tiyamika kukoma mtima. Yesu, mwayenela, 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 mwayenela Ambuye, mwaye Baba, mwapambana, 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 mwapambana Ambuye, mwapambana. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu Danieli Muyuda believer, lero pa 1 February 2023, subtopic pemphero. Mwana Mulungu, tusweke ife kukhala ana osendezesa chifupi ndi Yawe nyengo za pemphero. Dzulo ife timamalizisa chapter number 8. Ndiye chapter 8 tinaonamo ife nkhosa ya nyanga ziwiri, tonde wa nyanga imodzi pakati pa maso ake. Ndiye chimene ife tinaphunzira kwambiri mchapter chimenechi nkunena kuti tondeyi kwa mikundikundi, tonde wankhanza, tonde wogundagunda anzake, tonde titayang'ana ife mu nyanga imodzi itangochoka padaphuka nyanga zina zinayi, and nyanga zina zinayizo zidalibenso mtendere. Chinzimu cha utondetonde, unkhanzankhanza, ufumu wovuta kwambiri. Believer, ife tikudalitsika m'buku la Danieli. Ndiye ife tinaona kuri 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 nkhanza zidalowa. Taona ife Antiochus IV amene adalowa ufumu mwachinyengo, ziphuphu, kuchita kulonjezana: "Ndikalowa ine ndidzapanga zakuti, ndikalowa ine ndidzapanga zakuti." Chinyengo, ziphuphu, mpaka na mkulu ameneyi adachita choyipa kwambiri. Uyu mkulu ameneyi adapangisa Ayuda kusalakalakaso pita tchalichi. Mkulu ameneyi mpaka anadasintha maphwando. Mkulu ameneyi adabweretsa zachikunja zambiri pamaso pa Mulungu. Mkulu ameneyi mpaka na bukhu lija la Torah. Believer, tikamakamba za bukhu la Torah, tikunena mabukhu asanu amene Moses adalemba: Genesis, Ekisodo. Pali mabukhu asanu oyambirira m'Baibulo yanu. Mabhuku amene aja mkulu uyuyu adapaka mafuta a nkhumba. Ndiye musayiwale kuti Muyuda ndi nkhumba ndi mdani kwambiri. Kudali ngati chipongwe, mwano, kuchitira Jehova mwano, choyipa choletsedwa adachivomereza mkulu ameneyi, mpaka na Ayuda adakhumudwa naye kwambiri. Machitidwe ache adali ankhanza ndi oyipa. Adakakamiza anthu kuchita zimene anthu osakufuna. Nyengo imeneyi, believer, zinthu zidafika pa worse. Believer, zonsezi zikuphuka patonde. Haleluya! Zokhudza kwambiri. Ndeti manenefe mzimu watonde, bodza, tonde, mzimu watonde kuononga, mzimu watonde ukakhala pa tchalichi, mzimu watonde sidzimayenda, mzimu watonde ukakhala pa banja, mzimu watonde sidzimalongosoka. Tonde adayigunda nkhosa. Tonde ndeta ankachita kuyenda muchita uluko osaponda nthaka. Tonde. Believer, mchapter 9 cha buku la Danieli tikuonapo ife moyo wa pemphero. Moyo wa pemphero, apa tifukule kwambiri pemphero. Believer amadziwika ndi kupemphera, osati kudandaula. Mundimva, mwana Mulungu? Dziko lavuta. Danieli atapenya zimenezi, Danieli ataona zochuluka, Danieli atazindikira, Danieli ataona msautso, chimene akuchita chotsatira ndi moyo wa pemphero. Ana Mulungu, chapter 9 ndi 10 tilimbikitsana kusendeza pafupi ndi Mulungu. Believer, mudzipemphera. Mukudziwa, pali ena sapemphera olo. And mabhuku amene ationapo ife kusala kudya, mwana Mulungu, tikambirana mmenemu mitundu mitundu ya mapemphero. Tidzipemphera. Mumapemphera inu? Ena ndi atambwali kwambiri, atambwali. Olo chakudya chibwere kuti apemphere, ulesi, eh? Ena amangolemba mtanda, kulemba mtanda. Mumaganiza kuti kulemba mtanda ndi pemphero? Adakuzani nda pabwera chakudya pa tebulo, basi kungotenga chalachi kulemba mtanda, kwe kwe, mtanda ndi pemphero? Ulesi ndi kupemphera? Believer, kudziko kuno kuli alesi kwambiri. Chakudya chikabwera pa tebulo, pempherani. Mulungu akupasani chakudya, pempherani. Chapezeka chakudya, pempherani, muyamike Jehova, pempherani, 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 muchidalise chakudyachi, pempherani, osamapanga utambwali. Haleluya! Amadziwika kuti awa ndi mabeliever awa, amadziwika awa ndi ana Mulungu yawa, amadziwika awa ndi Ayuda yawa, amapemphera pafupi pafupi. Believer, Afilisiti pemphero imavuta, Asamariya pemphero imavuta, Maijipiti pemphero imavuta, achikunja pemphero imavuta, koma Ayuda, mabeliever, timadziwika nkupemphera, kupinda mawondo kupemphera, nyumba mwathu kupemphera, kuchalichi kupemphera, nthawi ya intercession kupemphera, kulemekeza Mulungu kupemphera. Haleluya! Ndiunena ndi wina nditambwali kwambiri, samapemphera olo pogona, sapemphera olo pogona, sapemphera olo, sapemphera. Amakhala otopa daily, akangofika pa bedi paja, tulo kalekale, simpemphera. Uza mkazi wake, apemphera konko. Haleluya! Pemphera konko. Ndi chakudya chokha akhoza kupemphera munthu mmodzi. Mundimva na Mulungu? Nthawi zambiri, nthawi zambiri azibambo ambiri ndi atambwali, mabanja mwenemo atambwali ndi azimayi. Tikamafika nthawi yoti tigone, aliyense adzipemphera ekha. Kamupemphera 2 minutes, kamupemphera 3 minutes, kamupemphera 5 minutes, kamupemphera a minute, nokha pempherani. And pemphero yapogona sikuti ingachite kutalika moti bwanji, aa. Muyamikeni Mulungu. Ambuye, zikomo, tsiku ili taona muli mbali yathu, tikuyamikani kwambiri. Mwayenda nafe, mwatipasa mphamvu zogwirira ntchito, mwatipasa chakudya cha tsiku la lero. Zikomo Mulungu, chifukwa ena kualana kuona anapita ku ntchito koma bwera akudwala, ena amwalira, ena ali serious, ena ali kuchipatala. Ife mwatikondera, ulemerero ku dzina lanu. Tikugona, Jehova, tikupemphani mwa zifundo zanu, khulupirikani monga masiku ena onse pokhala pakati pathu, mdzina la Yesu. Nkugona izizi sizofunika kupemphererana ayi. Apempherani konko, darling. Wina ayi, basi angogona chagada. Arrrr, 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 atakupemphera akazanga zona. Ndi pa tebulo pokha mmodzi akhoza pemphera. Ngati mulipo anthu 6, simunganene ndonse 1 2 3 10 tipemphere chakudya bababa, iyayi. Nthawi imene ilipo ya intercession, aliyense apemphere payekha payekha. Mukafikanso kogona, aliyense apemphere payekha payekha. Osanapemphera tifuna tigona, pemphere mmodzi. Inuyo muyamike Mulungu panokha pa zimene Mulungu achita day imeneyo. Tiwerenge chapter number 9. Pali katundu wochuluka Jehova amene atipatsa pamenepa. Believer, tidalitsika kwambiri nditi tinenepa napo pamenepa. Pali minofu. Chapter 9 verse number 1. Ndiwerenga mavesi oyambirirawo. Chapter 9, mawu otsogolera, pemphero la Danieli. Pemphero la Danieli ndamandidalitsa kwambiri chapter ichichi. Tamverani, ati chaka choyamba cha Dariyo mwana wa Ahaswero wa mbewu ya Amedi, amene anamulonga ufumu wa Akasidi, chaka choyamba cha ufumu wake, ine Danieli ndidazindikira mwa mabuku kuti chiwerengero chake cha zaka chimene mawu a Yehova anadzera nacho kwa Yeremiya mneneri kunena za makwaniridwe a mapasuko a Jerusalemu, ndipo zaka 70. Verse number 3, ndipo ndinayika nkhope yanga kwa Ambuye Mulungu kumfunsa iye mpemphero ndi pembedzero ndi kusala ndi ziguduli ndi mapulusa. Mwana Mulungu, pali zinthu zingapo apo pa verse number 3. Verse 4, ndipo ndidapemphera kwa Yehova Mulungu wanga ndikuvomereza ndikuti, Ambuye, muimve pempheroyi, Mulungu wamkulu ndi woopsa, wakusungira pangano ndi zifundo iwo akukukondani ndi kusunga malamulo anu. Haleluya! Omvera, pemphero ya Danieli ikutiphunzitsa mmene tingayambire mapemphero. Nthawi zambiri ndimanena pano, anthu ambiri ngachidule kwambiri, ngamgwazo kwambiri, ngachangu kwambiri. Maganizo awo ndi machidwe awo mpemphero amakhala pa chosowa chawo. Mwana Mulungu, sitimapemphera choncho ngati Ayuda, aa. Tikamagwada kuti tikupemphera, tikamagwada kuti tikumkweza Jehova, tisamakhale aphuma, aa. Chimene Mulungu amafuna ndi kumulemekeza ndi kumtamanda. Believer, pano ndimanena nthawi zonse kuti pemphero ili magawo atatu. Mwana Mulungu, pemphero ili magawo atatu. Gawo loyambirira la pemphero ndi kulemekeza ndi kutamanda. Gawo lachiwiri ndi kupempha zosowa. And gawo lachitatu timakhala tikuthokoza. Koma dziko langa, vuto lalikulu, diso ndi maganizo amakhala pachosowa. Ngati pali matenda, kanguti amba kugwada, pompo pompo ndi "Ambuye, chiritsani mwana wanga." Asitimayamba choncho. Kodi mukumvetsera mmene Danieli akupempherera? Akuti Danieli iyi adazindikira, Danieli adakumbukira kuti molingana ndi zimene Jeremiya adanena, zimene zija ziyenera kuchitika zaka zija nziri. Atazindikira, pamene adayamba tsopano iyeyi kupembedzera, adayamba kupemphera, adayamba kupembedzera mpaka nakuti adasala kudya. Apapa tikuona mapemphero mitundu ingapo. Believer, adapemphera, adapembedzera, komanso adasala kudya. Ndimafuna nnene ku dziko langa, tiusoweka ife anthu opemphera, tiusoweka anthu ife opembedzera, tiusoweka ife anthu osala kudya kuti zinthu zilongosoke. Tikamanena kuti kupemphera, ndi mapemphero amene timapanga, ndiye ikafika popembedzera ndi nthawi yodzikhuthula kwambiri, yochita kuchonderera, nthawi yosendezesa fupi ndi Mulungu. Nthawi yopembedzera iyi, believer, singakhalenso 2 minutes. Nthawi yopembedzera, believer, ndi nthawi yayikulu. Ambuye Yesu adanena kuti ngati ilipo nthawi yochepa kwambiri pakupembedzera ndi ola limodzi. Inu amene muli magulu ama okonda opembedzera kama WhatsApp, kaya mumakumana kuti abasi, utumiki wathu makumana pa mtundapo, mukamati mukupembedza mmakhala maola angati? Nthawi yochepa ndi ola limodzi. Adamuuza Petro, Petro, kodi sungathe kupembedzera nane? Sungathe kupemphera nane kwa ola limodzi? Mdyerekezi akonzeka kupete ngati tirigu, koma paja ndachita kukupembedzera kuti ukhalebe ndi mphamvu zonenabe Yesu ndi Ambuye. Ndakhala ndi gawo yokupembedzera kuti Satana asakumeze, kuti ukhalebe olimba mtima mchikhulupiriro. Ndimafuna ndinene kwa opemphera, nthawi zopembedzera nzofunika, nthawi zoyandika maso pa Mulungu nzofunika. Tikuphunzira ife pa Danieli. Danieli adasendeza chifupi ndi Mulungu. Danieli, mneneri wa Jehova, adali nazo nthawi zopembedzera. Ena amafikapo kufikapo kufikapo ubishopu, ubishopu chakupangisa kupemphera kuyiwala kufikapo. Ena ndi aneneri, amafikapo. Believer, ndimati ndinene, palibe amene adatenga masters yapemphera kuti adamaliza sapempheranso. Kulibe, kulibe. Ayi, ife tidayamba kalekale kupemphera, ndiye pano khangati basi zopembedzazi tamba tayima kaifa. Inu tapemphera amene mukuyamba kumene, mwadzitenga kuti? Mwadzitenga kuti? Chifukwa pemphero ndi chimene chimapereka moyo kuchauzimu chako, kutanthauza kuti amene sapemphera pang'ono pang'ono amadyeka, pang'ono pang'ono moyo wace umatsika, pang'ono pang'ono zotsatira zake ubale wake ndi Mulungu uja umachepa. And ukachepa ubale wathu ndi Mulungu, zokhumba za thupi zimakwera. Zotsatira zake, malo mwakuti thupi ilamulire, ambiri amalamulidwa ndi thupi lawo. Ambiri akuchita zimene thupi ikufuna. Ambiri akutsatira kuti thupi lange likutani, ikufuna chani. Amene amasendezesa chifupi ndi Mulungu, Baibulo ikunena kuti ubale wawo ndi Yawe umakwera and zokhumba za moyo uno zimachepa. Zimene umalakalaka ndi kukhumba za ulemerero, zimene umalakalaka ndi kukhumba za Yawe. Ndimafuna ndifunse ine, kodi pa moyo wanu chikukhumba chikukula nchiri? Chikhumbitso chanu chikukwera nchiti? Kodi ubale wanu ndi Mulungu ndi wamphamvu bwanji? Ndimati ndinene, omvera, lolani kuti mudzisendezese fupi ndi Mulungu. Lolani kuti muzikhala nthawi ya pemphero ndi cholinga chakuti zokhumba za moyo uno zichepe, kuti ubale wanu ndi Yawe ukwere. Koma ngati mukhala rambwali, thupi kuzunzani kwambiri, thupi mukhala kapolo athupi, kumangokuseweresani thupi. Chimene maso anu aona, mtima ba ba ba. Thupi, thupi imafuna kudya zonse. Thupi, thupi imafuna kuvula zimayi onse. Thupi, thupi imafuna kuvula zibambo onse. Thupi, thupi imafuna kudzikuza, kudzitamandira. Thupi, thupi imafuna zambiri zachikunja chikunja zotsutsana ndi Mulungu. Thupi, haleluya! Paulo akuti pamakhala kulimbana mkati mwanga. Chimene mzimu wanga ukufuna uchite, thupi imatsutsana nacho. Chimene thupi ikufuna kuchita, mzimu amatsutsana nacho. Koma zimaonekera kuti wamkulu ndani mkatimo? Kodi mzimu ndi waukulu kapena thupi njayikulu pa zimene ife tikuchita? Ngati timachita zolakwisa kumangodzidzimuka, "A, ndachimwa, a, ndachimwa," dziwani kuti thupi lanu njayikulu kwambiri and uzimu wanu ngwaung'ono. And chinsinsi chofuna kukonzesera izi, nthawi dzapemphero, nthawi dzosala kudya, nthawi dzosala kudya. Danieli, mtumiki wa Mulungu amene amamulankhulitsa Mulungu, mtumiki wa Mulungu amene adapulumuka mdzenje la mikango, mtumiki wa Mulungu amene zamphamvu zochuluka zidali mwa iye, mtumiki wa Mulungu mphatso zikuluzikulu za mzimu zidali pa iye, mtumiki wa Mulungu wadziwa kumasulira mawu ophiphirisa, mtumiki wa Mulungu sadafike podzimva kuti pano ndakwana, ayi. Angati ndikunena nawo afika poti apano pandakwana, sopano pembedzera basi, ndingapembedzerenso kuchita kuyika gulu, "Iniyo mudzindipembedzera, mwamva ya? Ine ndakalamba, ine ndakula, yes, pano ndine bishop, pano utumiki iniyo mudzindipembedzera, yes, konko mukundipembedzera." Iyo mangogona, iye sapemphera, iye sasala kudya, "Konko mudzindisalira kudya." Aa, zilibe retire izi. Kusala kudya kulibe retire, kulibe kuti ndakula, kulibe kuti ndayamba kale. Tipempherabe mpaka na kubwera kwa Khristu, tisabe kudya mpaka na kutha kwa moyo uno, tisendezabe pamaso pa Mulungu mpaka na kalekale. Danieli andilimbikitsa ine, akuyamba pemphero ndi kulemekeza ndi kutamanda Yehova Wamkulukulu. Yehova wodabwitsa, Yehova wamphamvu zonse, wasunga mapangano kwa ana ake, otikonda ndi otisamalira ndinu. Believer, pemphero dziyamba choncho. Tidziyamba pemphero ndi kulemekeza ndi kutamanda. Tikamati tagwada, tidziyambe kumulemekeza Mulungu. Ambiri phuma, ambiri changu, ambiri kudya mfulumira. Believer, tamvetsera dongosolo ya pemphero ya ana oyera mtima. Timayamba ndi kumulemekeza Mulungu. Mundimva? Muyamikeni kaye. Mukundziwa bwanji Mulungu amene ndi otani, amachita chani? Nenani mutagwada mukupemphera: "Inu ndinu Mulungu wabwino." Ubwino wacho ndwanji? Nenani ubwino. "Inu ndinu Mulungu wamphamvu." Mphamvu zake zili pati? Zifotokozereni. "Inu ndinu Mulungu mwini chilengedwe chonse." Nenani mmene iye adalengera. Kufotokozera, kusimba za chimene Mulungu ali, ndiye kulemekeza ndi kutamanda kumeneko. "Wamphamvu ndinu, wodabwisa ndinu inu Jehova, palibe ofanana nanu, mwini chipambano chonse. Namalenga ndinu, amene mudalenga mapiri, amene mudalenga pansi ponse, amene mudalenga nyanja, amene mudalenga mphepo." Kumuyamika. "Olenga dzuwa ndinu, amene mumatha kuyandikira nkuyigwira koma osakuotchani. Jehova, ndinu amene mudalenga nyenyezi, mulemekezeke. Ife timangona mphepo ikuomba, kumangona mitengo ikugwedezeka. Sitimadziwa kuti mphepo ikuoneka bwanji, sitimadziwanso kuti zikukhala bwanji. Timangoona kuti mtengo wapendamira chakumadzulo, ndiye kuti mphepo ikuchokera kummawa pita kumadzulo. Koma Jehova, sitidziwitsitsa, inu mumadziwa." Kumeneko ndiye kulemekeza ndi kutamanda. Tumvana? Mukafuna kumkweza pa mphamvu zake, nenani zimene zidachitika mu mphamvu zake. Ngwa mphamvu zonse, Mulungu wopambana, okhala mbali ya ana ake, nkumapereka zitsanzo mpemphero. "Mudakhala mbali ya Danieli, mudakhala mbali ya David, mudakhala mbali ya Samisoni, mudakhala mbali ya Mikaya, mudakhala mbali ya Shadraki, Meshaki ndi Abedenego. Lemekezedwani Mulungu, landirani Jehova ulemu, palibe ofana nanu, okonda ndi osamala. Zikomo Yawe, zikomo Yawe." Kulemekeza ndi kutamanda. Haleluya! Daniel akutiphunzitsa tidziyamba bwanji pemphero. Tidzimulemekeza kayi Mulungu. Ngakhale Ambuye Yesu pophunzitsa ophunzira ake ku Mateyo chapter number 6 verse number 9, komanso Luka chapter number 11 verse number 1, pamene adafunsa ophunzira kuti, "Mutiphunzitseko kupemphera," Yesu anati, "Bwa pempherani inu chomwechi: Atate wathu wakumwamba, dzina lanu iyeretsedwe," kapena kuti ilemekezedwe. Gawo limeneli ndi gawo yolemekeza ndi kutamanda Mulungu. Tikagwada, tidzilemekeza ndi kutamanda Mulungu. Tidziyamba kumulemekeza ndi kumtamanda Mulungu. Gawo iyi timakhudza mtima wa Mulungu, timakhudza mtima wa Mulungu. Nthawi ina ndimanena ndi ku South Africa, ambiri ngakhale nyimbo za worship sadziwayi. Believer, ndibwereze pamenepo: si nyimbo zonse zachifatse kuti nyimbozo nzolemekeza Mulungu, ayi, ayi. Nyimbo zija zilipo zina zamaliro, nyimbo zina zodandaula, nyimbo zina zopempha, nyimbo zina zolemekeza zilipo pamene paja. Ngakhale ili yachifatse, kaimanena Davide, kaimanena Mose, kaimanena Yesu, nyimbo zinazi si za worship. Ino amene mumatsogolera nyimbo, anzathu woimba nyimbo zotamanda ndi kulemekeza, a praising team, mukuswekera kudziwitsitsa kuti nyimbo iyi njolemekeza Mulungu, nyimbo iyi aa, nyimbo iyi njopempha, nyimbo iyi ayi, nyimbo iyi tiyimbe, nyimbo iyi ayi. Believer, sikuti nyimbodzo nzolakwika, aa. Tikunena kuti timakhala ndi nthawi kuchalichi kapena nthawi ya intercession. Nyimbo zimene tingayimbe nthawi imeneja, zoyambirira zikhale nyimbo zolemekeza ndi kutamanda Mulungu. Zilipo zina zachifatse, believer, sizolemekeza Mulungu, ndi nyimbo zopempha. Lesa ina makonda kuimba una kuti, "Mundiyendele ineyo, mundiyendele ineyo, wa Yesu mwana wa Davide, mundiyendele ineyo." Nyimbo iyi njopempha, akupempha kuyenderedwa. Ndiye kupemphako ndi gawo 2 ya pemphero, sipoyambirira, aa. Imamveka bwino, kaya ndi keyboard imvekanso bwino, gitala imvekanso bwino, koma nyimbo imeneyi mulibemo malemekezo, mulibemo kulambira umu. Nyimbo iyi muli kupempha. Ina yomveka bwino ndimakondanso kuitchulatchula ndi ija, "China chake chatsopano yachichitike pamoyo wanga, o china chake chatsopano pamoyo wanga, oyaya wandichiwane ndi maso wanga, wandichigwile ndi manja anga, o china chake chatsopano pamoyo wanga." Nyimbo iyi mulibemo chilemekezo, nyimbonso yopempha chichitike 2023 chatsopano, chichitike 2023 chatsopano, tikupempha. Mundimva, mwana Mulungu? Ndifuna kuti ndisakutayeni, tiyendere limodzi. Mulungu amafuna poyambirira timulemekeze, timtamande, timkweze, tisimbe, tifotokozere, tilengeze za ukulu wa Mulungu mpemphero. "Arabusa, tatipasani imodzi yolemekeza." Zilipo zambiri, zilipo zambiri. Loya wa maloya, haleluya, woloya wa maloya, nyimbo yolemekeza imene. Mfumu ya mafumu, ndi mfumu Yesu, mfumu ya mafumu. A praising team, samalani kwambiri nyimbo zolemekeza ndi kutamanda. Ndinutu wolemekezeka, wondinutu wopambana. Mukuimva nyimboyo? Ikulemekeza, ikusimba, ikulengeza zoti Mulungu ngolemekezeka and ngopambana. Haleluya! Ndinu Mulungu woyela, wayela, wayela, ndinu Mulungu woyela wa Israeli, ndinu Mulungu woyela, woyela, Tate woyela, ndinu Mulungu woyela wa Israeli. Nyimbo zolemekeza ndi kutamanda. Tikuyendera limodzi. Nyimbo izi nzolemekeza, zinazo nzopempha. Ndikonzeni Ambuye Yesu, ndikonzeni, ndikonzeni. Palibepo chilemekezo apa. Ah, ah, olo njofatsa. Ambuye Yesu, ndikonzeni, ukupempha kukonzedwa, ukupempha kukonzedwa. Phunzirani kulemekeza, phunzirani kulambira, phunzirani kumpasa ulemu Mulungu poyamba. Now mukayamba pemphera, lemekezani Tate wabwino wamphamvu zonse, palibe ofanana nanu, amene simumagona, amene simuodzera, ndinu mwini chilengedwe chonse, Mulungu amene mukundikonda, Mulungu amene mukusamala banja, ulemerero upite ku dzina lanu. Afana nanu ndani, Jehova? Jehova, mfumu ya mafumu, amene mumayankha ndi moto, mulemekezeke. Mulungu wa Eliya, ku Karimeli mudadziwika, Mulungu oyankha ndi moto, ulemerero. Kumulemekeza Mulungu, kumtamanda Mulungu. Believer, phunzirani kulemekeza Mulungu poyamba papemphero. Phunzirani kumpasa ulemu Mulungu mukamayamba pemphero. Phunzirani kudzichepesa, kumkweza Mulungu mukayamba pemphero. Lero isiyane pamenepa. Tikamapemphera tidzimulemekeza Mulungu. Atate, mdzina la Yesu, zikomo famutiphunzitsa amene tingapempherere, kulambirani, kukulemekezani komanso kupasani ulemu. Mwana wanu uyu mphunzitseni ichi kuti ayende mu chimenecho, kuti kumwamba mudzitsika pa iye. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.